Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami takzimi alena to malebbita Bapak Camat Mattiro Bulu beserta istri dan seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kapolsek Mattiro Bulu. Kasih. Dan juga Bapak mantan Kapolsek Mattiro Bulu. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Danramil, Bapak Babinsa dan Bhabinkamtibmas, dan juga Bapak dari BKP RMI Kabupaten Pinrang, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, terkhusus Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa Alupang beserta istri, Marakkalawa beserta istri dan seluruh pejabat desa yang sempat hadir, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, dan para donatur masjid, dan seluruh tamu undangan, terkhusus panitia pelaksana dan juga Ibu Siti Halijah tadi yang membacakan ayat suci Al-Quran. Alhamdulillah wa syukurillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tania Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammauli, makkedami mammaulu. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tania wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancajie Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal. Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitan Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro pemeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutus lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi idi natu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messangi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mitu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengi, siseng mega sisengi." Namakiro, iya ko yolliki manre na to paccappureng manre dua mitu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta Nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nur Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nur Muhammad. Ambo'na ruwe Nur Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya appaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi min ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe deni pancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Iya ko makkedaki inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewa loko. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangi, makkeda iyaro ruwe urusanna Puang Allah Ta'ala. Nah, cuma, engka cumana, ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka nasa tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Nah, iyatu ampai to matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkeda gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tului. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, 10 mi menne matinro. Nah, iya 8 jam tiba ke sini naik mobil. Wedding jaji satinro, tapi dia sudah mimpinya. Makkita, matanna tattutu. Bisa berada di alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu. Termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pewarisna Nabitta. Al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pewarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa de dijamin tama suruga. Gurutta Saada de dijamin tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccoki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau maccioringngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Nah, sama tadi Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona make ga darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne. Nappa make ga mena lolongeng. Lao mabbere jama, kama pita naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama manatoko sempajanna. Taggoncing allo mo garo motoro, pedde mo garo komporo e, pura mo garo, ilaca mo garo tangnga aga, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mammaulu. Macenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa tosi gare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napake makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi laini mati bawang mani. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, nayaccuri salompe madecenna. Dena mabela pole ko tiasanya salamakeng. Aga napigau? Doa bersama. Mabbarasanji. Magi na barasanji? Mega makkeda de gaga dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkada Nabitta abbarasanjiko, makkadami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddi tau ko engka mopa maladda napoji ri lainna Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladda inapoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengi bacangi jo salawa Nabitta, rampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de mabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manui, nappa lenna nanre, nababba limanna anakna ko jeppui manu, na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitau i narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iya. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo imampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Kita toni gare, maggalung tauwe de namega racun napake, de namega congo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupu'e, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama i tauwe, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa maknissa maneng te, makkeda ki pujja oli loka buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Jadi seburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Ya. Jadi kalau ki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasata, aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura baca, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de dipasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakit. Iya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu iya tu lasa de to disseng ite, maka tu ega kuata kale de disseng. Iya ki galecce ki nama peddi maga modele na peddi e, namu iya tu de to disseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna. Iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuli ero nasappa nasa. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka dirita, na de je disuro ko mitai. Mega toje tu tau lagi suro gila napigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka dirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkada engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Mannajeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre la yase malala maka itu Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkada wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya watoli e marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengngi. Kan makkiro, Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampe yakkeangi makkapejjeng. Apa iya kongkana mabbinta-binta maridi, mega makkada malaika nakapang, ya puang nakapang. Tau pusani iyatu. Iya, tarasaka bawanni, pada kongka CCTV, makkada naitaka Puang Allah Ta'ala selesai. Na Nabitta mo makkada, "Anta abudallah ka annaka tarahu," kasiwengi puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkada naitaka. Itu selesai. Ka maka gampang to, ko de mullei, akkada banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannaro, de na tamasussa. Jadi ko meloki makkada kuro kapa ya Allah. Etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu di mana pun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko yallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Jadi tu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge tu yasengnge takwa atau tuli maringerra de, tapi merasa diawasi oleh Allah. Jadi riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh de, yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna meraih takwa, magai. Nasaba tau mappuasa nakatennini wae rinungnge, nakatenni beppae, tapi iyako de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang. De, tiani masalah te de, tuli nakatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga menne i, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pannewe na battau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko pacama di. Pak, dua tu sipa na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa maja. Yako makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette palana. Yako makkeda mango langsung nangawi agaganna ta. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni, pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makokoe namungka surat dan nala to tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makokoe apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasangi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tetap passikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massui matu nancaji paremang, aja mo tamaselang. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naissa mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, aga napigau. Makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu matu. Iya. Ba engka matotu masana te namaringerrang. Iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nengka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, siko'ni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Na idi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahan. Coba ni gare, tuda-tuda kuwanni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iyami decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalaena iya madecengnge, manessa tonro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu. Natania to timbangang ulaweng melo ipakeang. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkaiku dewa pau-pau wara taissa maneng. Salatta. Ah, jana na mega neko-nekona. Na de nengka nabbelle atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na degaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda dega dosana aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappa nabelle-belle. Aja na tamateppe, engka mi tau pabbelle tongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Ka tuli makkalu iya tu. Iya tamelo matinro, tobaki. Namakkedani ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iya ko makkeda at-tawwabin, mallau lisu toba. Iya makkeda Puang Allah Taala, "Upoji tau mallau lisu e toba." Bisa-bisa mallau lisu. Pura sisala toba, sisala si toba, sisala si toba, si. Ino biasa mallau lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya engka, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani tobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Iya. Apalagi ko ma Facebook, oh, degaga. Purani akkeda astagfirullah, salah karo pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengngi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Taala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi lahiratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibawa doccilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Tokkomi amai, demi kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami akapau-pau. Nggih. Itu jadi ko kene lega, iya amang. Makanya iya ku itu mega nonroi jenne. Paccingi wiyaro, aja to majjenne bawang. Illau doang memang tu ini paccingi pole ko dosa-dosa. Makanya tau najagai jenne bisa masuk surga cepat. Iya. Tau mapaccing itu tau manggalai majjenne itu. Ya usahakangi nacioriki jenne matteru supaya najagaki malaika. Nappa ni kongka jenne na te tu deni tipu. Iya, ya kongka itu aga senna jero. Pahipnotis. Ya kongka jenne ta insyaallah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala napa nadapi masigi. Apa cidi mi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malalang, berarti pada pare-pare latu Penrang. Belana malalang. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa lo, iya makkokko apa aide. Kama pite to lupa. Namu iyaro tuli massabbo to. Engka metto tau nakanangi sabbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine muissengi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkadaki iya ko upappura sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge, makkeda Nabitta salaiwi sempajang sunnamu. Lebih utama mendapati takbir pertamanya imam. Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tiwita masigi ko Sidenreng siba Penrang, dega masigi jaji. Ena tassele panitia bongkar asi. Iya. Mestinya kongka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kasi tau engka sarona 200 rupiah, sisebbu 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalancami tau e nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magala minum Coca-Cola. Mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasangi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya, ko Jumat iya assidekka maneng, Ibu, sedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Jumai, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu barakka Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iyaro dina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Laoni te ko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagian mi bawa, namesi maleppa taya bagian si 500 sabbu dua ngasu mena cappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangi ala makkeda bengkele, elliangi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuan mo. Ini susah. Makanya iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Ya papasali pemerintah itu, ya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni kale. Ya ko engka anggota dewan massogo, angkanya tu rakyat ni sogo. Aja na gare tametta ri mai tanna de nassogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Niga naso massogo i cawe le ustaz. Niko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampong. Selesai. De na ga sogo. Kan kira to. Iya, dia makkeda woi massogo ustaz. Na mega mi mattarima. Coba seandainya masyarakat menolak itu pemberian, makkeda aja na mancaji caleg po matu mabbangung, mancaji anggota dewan po mabbangung, manyameng, Pak. Enggak, mai bako aga? Aja tasaka. Namo aja ustaz mega to tarima. Kapang. Iya, urusu masigi, ay, aja. Ya ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi mangkoko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Tappa masiji maneng itu, asang hala cappo, padahal ero nengka nagora. Itu gare. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunnah istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sudah mau ditanaki, mana ro mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo pokok makkeda mana ro mutoddo? Anggotaku, tajeng jolo anggotamu. Kau pasilolongang. Nah, itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko suri monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona kita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK ko bolana tapi de' kena jama. De' to gaga ko Penrang, de' gaga, de' gaga. Iya, penting mapparingerrang ya. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi kai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Iya ko engka passempajang na masekke, de' nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Tette engka baccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de' napassempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja pa iyanu tu. Iya. Jadi iya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja to tajeng aleta sogi. Maka apa tega to naseto ko iya sogi pada lanu hais. Lawassumbanga, pajaipa. Iya ko engka tau masekke kasiasi, iya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran." Nigi-nigi tau de' nasukkuruki cedde, maladdepi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de' nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10 sebbu. Iya ko engka dina tau kasiasi 10 sebbu nassumbangangngi ko masigi 5 sebbu, berarti 50 persen duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 nasuro gare mabbereng 50 persen. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Iya deh. Pada-pada persenna, makanya sekka itu hitung persen, bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar, tetap 2,5 persen dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar, tetap 2,5 persen dari situ. Engka dimu 1 triliun, tetap 2,5 persen. Tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10 sebbu dina nassumbang 5 sebbu, berarti 50 persen duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccuri tau kasiasi nassumbanganna, 50 pa juta nassumbang nappa wedding pada ero 5 sebbu. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sebbu nasa. Ala mana bawang ni, de' tu sekarang goreng itu. Ya tau mi tu, 100 persen orang parana nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkeda ala mana bawang mi turungi pusat. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo yang memang ri wettu macipita. Ya nengka tapole accedde, idi paggalungnge nengka tapole accedde, meki no galungnge, apa jetta memang ijo ko Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada Puang, dalle halalakmu rennuangnge. Tapassalamakeng Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau. Nengka wedding padecengi passikolai wija-wijakku Puang. Millau dongi tu gaga makkeda we yakkegunangnga matu ko menreka. Yo, poko makkeda metana bejangke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang apa aja je makokko ate mage je maka galak macicil. Tapi de to nako to Penrang di. Hah? Bah. Weh. Iya. Aja ta masessa, sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola de dipakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamari. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya mo tu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya mo baru napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamari maka ballo. Tegere. Cere, cere kristal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammula maraja gangka madanni. De nengka dipake. Iya mutu pennoi osi toli napake. Sabboi cerena nabawi lao pasae natempele iyo we. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iya. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro barak-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de name paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iyamo tu dasterna toli napake. Engka pa bahaya, melli sali sapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa sali sapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Ini. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirissa makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju seragam. Tacica maneng mi napake. Pa engka meto dosana makkunrai tu depa nabbaju-waju na madosa. Yakko mi pake wajunna nasa makkedai matu te tolia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu oroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tania urusanna. Makanya oroane maderri 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo oroane pak jasana napake kawin, napake pabbotting anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pajai apa depa naleppa sarojaina nangka simejai. Tania to tau Penrange ro, tania to komi mero, komi mero. Makanya mareba tu acara mappa, maka deko meki amung amang ko kamponge, meki amang ko desata, amang ko pabbanuae, magampang. Cidi masifa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kamponge. De'ga jamanna pak polisi na. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyana tu sifa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh maka nyamang. Pak, ko mancaji mangi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata li dulu. Wah. Kagi Pu Imam. Iya. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkeda, iya ko mancaji makko paponco-poncoki baca. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya, engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maega rupanna. Engka tau more-ore, engka tau boloka, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, maega rupanna, Pak. De nasirupa mi tau lo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkeda pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuliangengngi, nappai podangngi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko, iko mania pak de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta me passerati Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyamatto. Iya mi ko mi merru-merru tona, imam madodo tona, dega. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi te ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkeda, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati, oto makkatobba mage, jadi matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongang iya tu. Iya. Iya. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene, muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle mallalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkaloloi mupagaji tauwe nakkako mulo majjuma. Itu hebatnya. Naiya makkokko tauwe biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja talalupa, tania galakna tae makkareso na madeceng, tania maccana tae mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, dikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mi tama, engka to tokke mi tama, engka to memang wale, pada-pada mappatetto, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre malaika e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Ko makkareso te ampunan dosa. Nakkaresoki. Aja tonro bawang, mappala, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Karesoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya na menre na manu'e maccekkeng aja to na takkareso. Iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaika e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu naoni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekkeng manu'e, makkeda itu sitongeng tau panrita, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanarang. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makko to itu. Iya naenre masolati otona. Pattassi lettu tate 11 wenni. Na pura mattarima takkanci toi masinana. Iya. Tanama-namai kan? Pappalari oto wenni. Tita tiga re. Kagana sorona. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk kedua jama-jamanna tiala ada guru te jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalo mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomor siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkeda gurutta, iya tomi tu muanrewe. Enangka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iya mi tu madeceng padangkang aji. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iya rupa sensonge na, naunu ajue na de nasiddi mitu naunu. Tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iya tu wae napagaratis Puang Allah Ta'ala, passidekkana Puang lokko atanna. Tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa mui. Ko engka pabbalu gallo sogi. Podokkoro pole gallonna. Itai. Kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, ya, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Akkada kammai de na tu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuang. De tu kamu sororeng na. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu Pak disseng makkoro. De nawedding pasala makkeda iya ko mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko to manre de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinai mabela. Taputara iyarega tillau ko te tabe tapampeng. De aja tamasiri millau. Aja naliweng limata, pakatu to manre pada eskavator limanna. Canne-canne. Iya, pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nangka tau manre na, na majjulekka limanna, na engka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusi, de nalai dalle'na. Tapi iya ko engka tau iya nyokkoi yolona nala, maka ita iyatu, iya ko engka aga-aga tauwe murusukeng. De nengka niallupai ko mabbage-bage tau. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namanya kan dinalanggar tema kokoe. Nomor siddi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. De namanya madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anakta makkokko anak muda, anak dara e, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makkokko ya tungka sope. Yang kedua, usahakan salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna esso. Nasaba okkoni tu tatala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna esso, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Itu gere. Setan. Ini gere. Masa sih salah memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muaccori. Ya nenre na manu'e maccekkeng api sautono. Ya nano manu'e notono. Ya natu nakala gurutta aja musalai masigi ko pusa mopo supaya dia napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanai muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pitanai muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pitanai, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Palallu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usaha dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu. Umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge. Supaya ipaturungangi dalle. Mo de nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ye Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, iya nangka modal ko tu kampung engka nalolongeng. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, iya tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Itu. Napalani Pu Imang kapang. Iya. Katu dalle, na tasakame tu membaca Waqiah. Nakamu jehe, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci diberi selleng, aja na kurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu te ko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi engka sempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Iyana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki, dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas, masing-masing 10 kali. Maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamu panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangi. Raka kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette 9-pi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi, ko engka pejaba, ya ta melo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani sempajang sunna ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Iya. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunna ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunna istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat, ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata nappaki massempajang sunna istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunna istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitterengnga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, ko engka bena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka, yakini meto makkeda de, namo urusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterengngi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkan sepenuhnya. Aja na idi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharah ka memang ni ko wenni. Ya makkeda meloi jama ko baji sesso, istikharah ka memang. Talengnga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama waliullah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasrah akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya ko engka urusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapalamo to? Alam Nasrah. Ipalenna ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunnah. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima tautta sebelah kiri, ko wettangi sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir. Akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunnah. Ya ko engka aga-aga yoloi, Pak, susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, makanya ko engka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua, santri, orang tua punya engka anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tuh akan terus diangkat derajatnya. Iya. Tapi aja tak Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Iya. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko tosi di nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Iya. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Iya. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwe parejjina yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mi Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, mannoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, pada mi lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang, tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mi Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya ko engka lakkai macanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa salat. Okkoki sempajangnge. Ko engka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa mello doang. Sujud paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada ko engka sura, nakko mi Pak Camat ititip, mi sura tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko macanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge kami sipi nilaporo. Iya ko macanringi ko sattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata mi malaika. Esso Aha, cata si malaika. Esso Sining nacata, mesa ni botting lakkai, ta depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajama moi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika kami si nalaporo. Iya ko millau doang nalaporo, ko Sining tillau, Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai Pak mega tu to Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini deh. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewa di depa nilaporo. Iya ko massempajang, iya tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Paham ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta diperingati kelahiran? Engka ga tau diperingati kelahiran apa? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang beda salah Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah. Kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya, tapegai massalawa, Pak Bu. Nasaba salawa e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Ya ko massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Ya ko massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Ya ko massalawaki, Puang Allah Ta'ala masiki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur. Paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yaitu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu lolongeng pammase, okkopi syafaat malolong. Tasalai sempajang sunnah. Aja tasalai. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasussakkai tattangka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongengi pammasena Puang ko pasyafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamasilang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani laiyolo Nabitta millau doangeng. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamasilang. Tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tanero kada bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno Pak galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabaca jolo iyaro sempajang sunnah hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang. Tillau salamakenna, nappa ipano. Bibi makotoro ko mela pasako empange, ikan ataupun udang, iyaro dibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insya Allah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala mo tau? Demo pa? Wah, makunru-kunru to ngatu sedding. Makanya Pak, ko puraki massempajang parellu, ipatadangi lima atauwe okko sara'e. Diletakkan begini. Baru dibaca ya mubadi'u ya mu'id tujuh kali. Supaya kongka gaga yang kelima gampang ya apala. Itu. Tapalani ro? Deto. Oh, weh. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi alena to malebbita Bapak Camat Mattiro Bulu beserta istri dan seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kapolsek Mattiro Bulu. Kasih. Dan juga Bapak mantan Kapolsek Mattiro Bulu. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Danramil, Bapak Babinsa dan Babin Kamtibmas, dan juga Bapak dari BKP RMI Kabupaten Pinrang, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, terkhusus Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa Alupang beserta istri, Marakkalawa beserta istri, dan seluruh pejabat desa yang sempat hadir, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, dan para donatur masjid, dan seluruh tamu undangan, terkhusus panitia pelaksana, dan juga Ibu Siti Halijah tadi yang membacakan ayat suci Al-Quran. Alhamdulillah wa syukurillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tania Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammauli, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tania wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang, diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding iyakkacuri pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancaji Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal. Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitan Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro pemeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya akkacioreng sukku meloi acciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutus loko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi idi natu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messangi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mitu nabareng. Iyako tania cappureng sisengngi, siseng mega sisengngi. Namakiro. Iyako yolliki manre nato paccappureng manre duami tu. Iyako de nato cappureng siseng nganre, siseng mega sisengngi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nur Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nur Muhammad. Ambo'na ruwe Nur Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya appaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi min ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe deni pancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Iyako makkedaki inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewa lokko. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangi, makkeda iyaro ruhe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka nasa tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai to matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkeda gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tulu. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro itu nakatulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita, matanna tattutu. Bisa berada di alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatannya luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pewarisna Nabitta. Al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pewarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntuk langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng ero. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipojo ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Nah, sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona maega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne. Nappa maega mena lolongeng. Bere jama kama pita naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napatama manatto ko sempajanna. Taggoncing allo mo garo motoro, pedde mo garo komporo e, pura mo garo, ilaca mo garo tengnga aga, padahal massempajangi. Naiya naro melo ipake, makkeda iya naro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecce Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali iyaro nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng aga. Itu aja. Napake makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita curi, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi lai nikmati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau doangengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, nayaccuri salompe madecenna. Dena mabela pole ko tiasanya salamakeng. Aga napigau? Doa bersama, mabbarasanji. Magi na barasanji, mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkeda Nabitta abbarasanjiko. Makkedami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napoji alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladde napoji ri lainna Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladde i napoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imam mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengi bacangi jo salawa Nabitta, rampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto. Aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de mabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iya ko maggere manui, nappa lenna nanre, nababba limanna anakna ko jeppui manu, na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitau i narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo i mampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Ita toni gare, maggalung tauwe de namega racun napake, de namega congo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge, engka manenni rupanna pupu'e, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama i tauwe, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ki pujja oli loka buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Jadi sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Ya. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Pak namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de dipasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakit. Iya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to disseng ite, maka tega kuata kale de disseng. Ya ki galecceki na mapeddi maga modele na peddi e, namu itu de to disseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna. Iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuli ero nasappa nasa. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka dirita, na de je disuro ko mitai. Mega to je tu tau lagi suruh gila napigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka dirita, de anakko. Iya lo ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkada engka hadere, tacoba ni gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naita ka Puang Allah Ta'ala. Ya banna ripake, aja na tuli tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre la yase malala maka itu Allah Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkada wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya watoli e marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengngi. Kan makkiro, aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya ko engka na mabbinta-binta maridi, mega makkada malaika nakapang, iya Puang nakapang. Tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawanni, pada ko engka CCTV, makkada naita ka Puang Allah Ta'ala selesai. Na Nabitta mo makkada, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwengi Puangmu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkada naita ka. Itu selesai. Kan maka gampang tu, ko de mullei, akkada banno naita ka Puang Allah Ta'ala, naita ka roko, naita ka sujud, naita. Iya banna ro. De na tamasussa. Jadi ko meloki makkada kuro kapa ya Allah. Etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu di mana pun engkau berada. Iya tu Puang Allah Ta'ala de nangka na mabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko iya luiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Jadi tu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa atau tuli maringerra, de. Tapi merasa diawasi oleh Allah. Jadi riaseng takwa. Jadi aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna meraih takwa, magai. Nasaba tau mappuasa nakatennini wae rinungnge, nakatenni beppae. Tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tiani massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga menne i, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naita ka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pannebe na battau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko pacca maddi. Pak dua tu sipa' na Ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa' maja. Yako makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette pala'na. Yako makkeda mango langsung nangawi agaganna ta. Nasang anuna nenekku riolo, cocok ni pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya tomatoatta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makokoe namungka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makokoe apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasangi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tetap passikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massui matu nancaji paremang, aja mo tamaselang. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naissa mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, aga napigau. Makiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nangka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu matu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerang, iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda we seko nyumurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e. Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Na idi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahan. Coba ni gare, tuda-tuda kuwenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa, makkoa, makkoa e. Na to maccerrekengi makkeda makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iyami decekku e. Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalae na iya madecengnge, na manessa to ro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu. Na tania to timbangang ulaweng melo ipakeang. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idi nalakkaiku de wappau-pau wala taissa maneng salatta. Aja na mega neko-nekona. Na de nengka nabballe atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda dega dosana aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabballe, nappa na balle-balle. Aja na tama teppa, engka mi tau pabballe tongeng. Engka to tau balle mi patuai. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Kan tuli makkalu iya tu. Iya tamelo matinro, tobaki. Na makkedani ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iya ko makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. Iya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisa mallao lisu. Pura sisala toba, sisala si toba, sisala si toba si. Iyana biasa mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya engka, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani tobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Iya. Apalagi ko ma Facebook, oh, de gaga. Purani akkeda astagfirullah, salah karo pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengngi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi lahiratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibado cilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Pokkomi amai, demi kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami akapau-pau. Nggih. Itu jadi ko kene lega iya aman. Makanya iya ku itu mega nonroi jenne. Paccingiwi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang tu ini paccingi pole ko dosa-dosae. Makanya tau najagai jenne bisa masuk surga cepat. Iya. Tau mapaccing itu, tau manggalai majjenne tu. Ya, usahakangi nacioriki jenne matteru supaya najagaki malaika. Nappa ni kongka jenne na tau itu deni tipu. Iya, ya kongka itu aga senna jero. Pahipnotis. Ya kongka jenne ta insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala nappa nadapi masigi. Apa cidi mi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malalang, berarti pada Pare-Pare lettu Penrang. Belana malalang. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro. Iya makkokko apa aide. Kama pita itu lupa. Namu iya tuli massabbo to. Engka metto tau nakanangi sabbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine muissengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki, "Iya ko upappure sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge," makkeda Nabitta, "Salaiwi sempajang sunnamu, lebih utama mendapati takbir pertamanya imam." Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai, sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tiwita masigi ko Sidenreng siba Penrang. Dega masigi jaji. Tena tassele panitia bongkar si. Iya. Mestinya kongka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kasi tau engka sarona 200 rupiah, sisebbu 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalanca mi tau e nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja na tuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magala mi minum Coca-Cola. Mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasangi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Jumat iya assidakka maneng, Ibu. Sedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola. Sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Jumai, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak. Tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iyaro dina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Laoni te ko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu dua ngasu mina cappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk, nasa bantuan mo. Ini susah. Makanya, iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Iya papasali pemerintah itu, iya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni gare. Iya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat ni sogo. Aja na gare kami tarima ita na de nasogo. Coba gare. Niga tau memang bere bangi dina ko de to kami malai. Niga naso massogo i cawe le ustaz. Niko mato tarima. Aja na gare mutarima iya. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De naga sogo. Kan makkira to. Iya, makkeda we massogo ustaz. Na mega mi mattarima. Coba seandainya masyarakat menolak itu pemberian, makkeda aja na mancaji caleg po matu mabbangung, mancaji anggota dewan po mabbangung, manyameng, Pak. Mai, makkuaga? Aja tasaka. Namo aja ustaz mega to tarima. Kapang. Iya, urusu masigi, ay, aja. Ya ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola, tappa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal ero nengka nagora. Itu gare. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga, tapi iya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunnah istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sudah mau ditanaki, mana ro mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo pokok makkeda mana ro mutoddo? Anggotaku, tajeng jolo anggotamu. Pama pasilolongang. Nah, itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sudah monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas, itu bagian depannya. Tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iya ruba yolona kita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga? Lebbi 30 SK ko bolana tapi de kena jama. De to gaga ko Penra, de gaga, de gaga. Penting mapparingerrang ya. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja, Pak, abessa bawanni. Ya ko engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Tetta engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe, abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tatajeng aleta sogi. Maka apa te to naseto aku ya sogi pada lano hais. Lawassumbanga, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasia-sia ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdepi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10 sebbu. Iya ko engka dina tau kasiasi 10 sebbu nassumbangang ko masigi 5 sebbu berarti 50 persen duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 nasuro gare mabbereng 50 persen. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Iya deh. Pada-pada persenna, makanya sekka itu hitung persen, bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar, tetap 2,5 persen dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar, tetap 2,5 persen dari situ. Engka dimu 1 triliun, tetap 2,5 persen. Tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10 sebbu dina nassumbang 5 sebbu, berarti 50 persen duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccori tau kasiasi nassumbanganna, 50 pa juta nassumbang nappa wedding pada ero 5 sebbu. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malalung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sabna sa. Ala mana bawang ni, de tu sekarang goreng itu. Ya tomi tu, 100% waramparanna nabbereng. Tau sogi siddi miliar dina nakkada ala mana bawang mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomoi memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, idi paggalungnge nengka tapole accedde, meki no galungnge, apa jetta memang ijo ko Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodai kada e Puang, dalle halalakmu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau. Nengka wedding padecengi passikolai wija-wijakku Puang. Millau dongi tu gagai makkeda we yakkegunanga matu ko menreka. Yo, poko makkeda metana bejangke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang apa je makokko ate mage je maka galak macicil. Tapi de to nako to Penrang di. Hah? Bah. Weh. Iya. Aja ta masessa, sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladda anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola de dipake guna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki dalam lamari. Penne ballo, monri lamari. Yako memmanre, penne palastik. Iya mo tu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya mo baru napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamari maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal siddi juta. Lai jeje mappammula maraja gangka madenni. De nengka dipake. Iya mutu pennoi osi toli napake. Sabboi cerena nabawi lao pasae natempele iyo we. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iya. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro barak-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya mo tu dasterna toli napake. Engka pa bahaya, melli salisapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa salisapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga to Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Ini. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirissa makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Taciceng maneng mi napake. Pa engka meto dosana makkunrai tu depa nabbaju-waju na madosa. Yakko me pake wajunna nasa makkedai matu te tolia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu oroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tania urusanna. Makanya oroane maderri 7 tau jasana de natolai. Kalalo oroane pak jasana napake kawin, napake pabbotting anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pajai apa depa naleppa sarojaina nengka simejai. Tania to tau Penrange ro, tania to komi mero, komi mero. Makanya mareba tu acara mappa, maka de ko meki among amang ko kamponge, meki amang ko desata, amang ko pabbanuae, magampang. Cidi masipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kamponge. De'ga jamanna pak polisi na. Apalagi TNI, monro bamne ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyana tu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangi padatta rupa tau. Iya, oh, maka nyamang, Pak, ko mancaji imangngi, alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nutuna tena tuli engka mopa aqimis sholata li dulu. Wah. Kagi Pu Imam? Iya. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkeda, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya. Engka tau mi pangonroang, engka tau engkai tamunna, make garupanna. Engka tau tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, mai garupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkeda pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sampajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuliangengngi, nampai podangngi mangi. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massampajang cadiddi ko, iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massampajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo pokoi mata me passerati Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyamatto. Iya mi ko mi merru-merru tona, imam madodong tona, dega. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi te ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkeda, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati, ko to makkatobba mage, jadi matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro atongeng iya tu. Iya. Iya. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makanya Nabitta kene wissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle malalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulo majjuma. Itu hebatnya. Nah, iya makkoko tau biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja talalu, Pak. Tania galakna te makkareso na madeceng. Tania maccana te mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, dikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mi tama, engka to tokke mi tama, engka to memang wale. Pada-pada mappatetto, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre malaika e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Ko makkareso te ampunan dosa. Akkaresoki. Aja tonro bawang, mappala, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Akkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya na menre na manu e maccekkeng aja to na takkareso. Iya tu nakkeda gurutta tu manu e nita malaika e. Kega wettu nano manu e, kega wettu naoni manu e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekkeng manu e, makkeda itu sitongeng tau panrita, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makko tomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattasila tu tate 11 wenni. Na pura mattarima takkanci toi masinana. Iya. Tanama-namai kan? Pappalari oto wenni. Tita tiga re. Tegana sorona. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk kedua jama-jamanna te ladde guru te jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalo mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang aji. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iya rupa sensonge na, naunu ajue na de nasiddi mitu naunu. Tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iya tu wae napagaratis Puang Allah Taala, passidekkana Puang lokko atanna. Tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De ta paressa-ressa moi. Ko engka pabbalu gallo sogi, podokkoro pole gallonna. Itai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi ya, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Akkada kamai de na tu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuang. De tu kamu sororeng na. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa jolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu Pak dissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iya ko mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko to manre de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna yanrewe, nangka cinai mabela. Taputara yarega tillau yo ko te tabe tapampeng. De aja tamasiri millau. Aja naliweng limata, pakatu to manre pada eskapatore limanna. Canne-canne. Iya, pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nangka tau manre na, nana majjulekka limanna, na angka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusi, de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya nyokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka agaga tau e murusukeng. De nangka niallupai ko mabbage-bage tau. Itu barakka'na. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namanya kan dinalanggar tema kokoe. Nomor siddi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Nah, iya anak tamakoko, anak muda, anak dara, baru sularana na sope uttuna. Ita ni gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makoko ya tungka sope. Yang kedua, usahakan salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna esso. Nasaba okkoni tu tatala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yo pui di anak darata ko meni labu matanna esso, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Setan. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makkeda to panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muacciori. Ya nenre na manu'e maccekkeng api sautono. Ya nano manu'e notono. Ya natu nakkeda gurutta aja musalai masigi ko pusa mopo supaya de napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettammopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Palallu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usaha dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Digabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tilodong. Engka to tu tau, Pak, de' nakareso, millau domi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangngi dalle. Mo de' nakareso, engka to yalengngi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akaresoki. Ye Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a kalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, iya nangka modal leo ko tu kampong engka nalolong. De' napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Itu. Napalani Pu Imang kapang. Iya. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nangka moje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua raka ci dibere selleng, aja na kurang eppa. Pak Nabitta makkada, de' nakasia-sia tu te ko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Iyana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah pitu, adduhaki, dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Makkeda Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas, masing-masing 10 kali. Makkeda Nabitta, iya tu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamu panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulang. Raka kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette sirapi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi, ko engka pajaba, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani sempajang sunat ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Iya. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, assempajang sunat ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunat istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat, ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nangka pa masalata napaki massempajang sunat istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marajing selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunat istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitteranga apa yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, ko engka mena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka, nakiyakini meto makkeda de, namo urusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterangi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkan sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharahkan memang ni ko wenni. Ya makkeda meloi jama ko baji sesso, istikharahkan memang. Talenga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama waliullah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasrah akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka urusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapalamo to? Alam Nasyrah. Ipalenne ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunnah. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenne i lima tautta sebelah kiri, ko wettangi sebelah kiri. Kemudian baca itu, Alam Nasyrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir. Akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunnah. Ya ko engka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakah. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, makanya ko engka tau matoa bisa mengamalkan orang tua, santri, orang tua punya anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasyrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tuh akan terus diangkat derajatnya. Iya. Tapi aja tak Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah. Dibaca satu surah. Iya. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko tosi di nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Iya. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Iya. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwe parejjina yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mi Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, pada mi lalengnge lao galung, maka ka protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mi Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya ko engka lakkai macanring, tillau doang. Tapi aja na doa angkat tangan, doa sholat. Okkoki sempajangnge. Ko engka gaga, Bu, meki masija sempajangnge napa melo doang. Sujud paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada ko engka sura, nakko mi Pak Camat ititip, ni suro tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko macanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge kami si pini laporo. Iya ko macanringi ko sattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata ni malaika e. Esso Aha, cata si malaika e. Esso Sining nacata, mesa ni botting lakkai ta depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajama moi, langsung. Iya tajamai, langsung. Maka iya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika kami si nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai Pak mega tu to Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini deh. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewa di depa nilaporo. Iya ko massempajang iya tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Paham ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta diperingati kelahiran? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mate peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko ikiringang beda salah Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah. Kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya, memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya, tapegai massalawa, Pak. Nasaba salawat koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Ya ko massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Ya ko massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Ya ko massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur. Paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yaitu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu lolongeng pammase, okopi syafaat malolong. Tasalai sempajang sunnah. Aja tasalai. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasussakkai tattangka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongengi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yolo, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani laiyolo Nabitta millau doangeng. Iya ko laleng kuburu natajengi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang. Tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tulianaro Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tanero akkadabani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno Pak galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabaca jolo iyaro sempajang sunnah hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang, tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makotoro ko mela pasako empange, ikan ataupun udang, iyaro dibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insya Allah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala mo tau? Demo pa? Wah, makunru-kunru to ngatu sedding. Makanya, Pak, ko puraki massempajang parellu, ipatadangi lima atauwe okko sara'e. Diletakkan begini. Baru dibaca ya mubadi'u ya mu'id tujuh kali. Supaya kongka gaga yang kelima gampang ya apala. Itu. Tapala niro. Deto. Oh, weh. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina, wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi alena to malebbita Bapak Camat Mattiro Bulu beserta istri dan seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kapolsek Mattiro Bulu. Kasih. Dan juga Bapak mantan Kapolsek Mattiro Bulu. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Danramil, Bapak Babinsa dan Babinkamtibmas, dan juga Bapak dari BKP RMI Kabupaten Pinrang, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, terkhusus Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa Alupang beserta istri, Madakkalawa beserta istri, dan seluruh pejabat desa yang sempat hadir, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, dan para donatur masjid, dan seluruh tamu undangan, terkhusus panitia pelaksana, dan juga Ibu Siti Halijah tadi yang membacakan ayat suci Al-Quran. Alhamdulillah wa syukurillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tania Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammauli, makkedami mammaulu. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tania wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang, diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, yarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancaji Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal. Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitan Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro pemeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutus lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi idi natu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mitu nabareng. Iya ko tannia acappureng siseng, siseng mega sisengi." Namakiro, iya ko yolliki manre na to paccappureng manre dua mitu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta Nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nur Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nur Muhammad. Ambo'na ruwe Nur Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya appaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi min ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe deni pancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Iya ko makkedaki inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewa loko. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Yako engka tau makkutana ko iko Muhammad tentang ruh, podangi, makkeda iyaro ruwe urusanna Puang Allah Ta'ala. Nah, cuma, engka cumana, ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka nasa tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Nah, yaitu ampai to matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkeda gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tului. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro itu nakatulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta. dalam mimpinya. Makkita, matanna tattutu. Bisa berada di alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pa'baja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pewarisna Nabitta. Al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pewarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng ero. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa de dijami tama suruga. Gurutta Saada de dijami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, 1000 kitab nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau maccioringngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Nah, sama tadi Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona make ga darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne. Nappa make ga mena lolongeng. Lao mabbere jama, kama pita naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama maneng tokko sempajanna. Taggoncing allo mo garo motoro, pedde mo garo komporo e, pura mo garo, ilaca mo garo tangnga aga, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa tosi gare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng aga. Itu aja. Napake makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi lai nikmati bawang mani. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, nayaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasanya salamakeng. Aga napigau? Doa bersama. Mabbarasanji. Magi na barasanji? Mega makkeda dega dalelena. Engka haddese'na Bukhari Muslim. Demi nakkada Nabitta abbarasanjiko. Makkadami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladde napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladde i napoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengi bacangi jo salawa Nabitta, irampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de mabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iya ko maggere manui, nappa lenna nanre, nababba limanna anakna ko jeppu i manu, na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitau i narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iya. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo immampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Kita toni gare, maggalung tauwe de namega racun napake, de namega congo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupu'e, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama i tauwe, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ki pujja oli loka buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Jadi seburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Ya. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasata, aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura baca, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de nipasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakit. Iya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu iya tu lasa de to disseng ite, maka tu ega kuata kale de disseng. Ya ki galecce ki nama peddi maga modele na peddi e, namu iya tu de to disseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuli ero nasappa nasa. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega to je tu tau lagi suruh gila napigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkada engka hadere, tacoba ni gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naita ka Puang Allah Ta'ala. Ya banna ripake, aja na tuli tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre la yase malala maka itu Allah Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkada wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya watoli e marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengngi. Kan makkiro, Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai yakkeangi makkapejjeng. Apa iya kongka na mabbinta-binta maridi, mega makkeda malaeka nakapang, ya puang nakapang. Tau pusana iyatu. Iya, tarasaka bawanni, pada kongka CCTV, makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Na Nabitta mo makkeda, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwengi puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkeda naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkeda banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannaro, de na tamasussa. Jadi ko meloki makkeda kuro kapa ya Allah. Etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu di mana pun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko yallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Jadi tu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge tu yasengnge takwa atau tuli maringerra de, tapi merasa diawasi oleh Allah. Jadi riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh de, yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna mairai takwa, magai. Nasaba tau mappuasa nakatennini wae rinungnge, nakatenni beppae, tapi yako de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tiani massalawa te de, tuli nakatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga menne i, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pannewe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, nessang makkeda nessang Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko pacca maddi. Pak, dua tu sipa na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa maja. Yako makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette palana. Yako makkeda mango langsung nangawi agaganna ta. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni, pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makokoe namungka surat dan nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makokoe apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasengi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tetap passikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massui matu nancaji paremang, aja mo tamaselang. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naissa mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, aga napigau. Makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu matu. Iya. Ba engka matotu masana te namaringerang. Iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nengka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda we seko nyumurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e. Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Na idi jamai. Iya, na de na mateppa te ko de nisseng kesalahan. Coba ni gare, tuda-tuda kuwanni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda we makkoa, makkoa. Na to maccerekengi makkeda makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iyami decekku e. Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalaena iya madecengi, manessa tonro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu. Natania to timbangang ulaweng melo ipakeang. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkaiku dewa pau-pau wala taissa maneng. Salatta. Ah, jana na mega neko-nekona. Na de nengka nabballe atie, nengka paddekenna. Nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na degaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda dega dosana aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappa nabelle-belle. Aja na tamateppe, engka mi tau pabbelle tongeng. Engka to tau belle mi patuai. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae naidi matoje rekeng lewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Ka tuli makkalu iya tu. Iya tamelo matinro, tobaki. Namakkedani ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iya ko makkeda at-tawwabin, mallau lisu toba. Iya makkeda Puang Allah Taala, "Upoji tau mallau lisu e toba." Bisa-bisa mallau lisu. Pura sisala toba, sisala si toba, sisala si toba si. Ino biasa mallau lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya engka, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani tobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Iya. Apalagi ko ma Facebook, oh, degaga. Purani akkeda astagfirullah, salah karo pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengngi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Taala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi lahiratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibawa doccilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Tokkomi amai, demi kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami akapau-pau. Nggih. Itu jadi ko kene lega, iya aman. Makanya iya ku itu mega nonroi jenne. Paccingi wiyaro, aja to majjenne bawang. Illau doang memang tu ini paccingi pole ko dosa-dosa. Makanya tau najagai jenne bisa masuk surga cepat. Iya. Tau mapaccingi itu tau manggalai majjenne itu. Ya usahakangi nacioriki jenne matteru supaya najagaki malaika. Nappa ni kongka jenne na te tu deni tipu. Iya, ya kongka itu aga sana jero. Pahipnotis. Ya kongka jenne ta insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala nappa nadapi masigi. Apa cidi mi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malalang, berarti pada pare-pare latu Penrang. Belana malalang. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro, iya makkokko apa aide. Kama pite to lupa. Namu iya tuli massabbo to. Engka metto tau nakanangi sabbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine muissengi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkadaki iya ko upappura sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge, makkeda Nabitta salaiwi sempajang sunnamu. Lebih utama mendapati takbir pertamanya imam. Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappa ki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang, dega masigi jaji. Ena tassele panitia bongkar asi. Iya. Mestinya kongka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kasi tau engka sarona 200 rupiah, sisebbu 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalancami tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magala minum Coca-Cola. Mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kammana massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasangi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya, ko Jumat iya assidekka maneng, Ibu, sedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Jumai, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu barakah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iyaro dina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Laoni te ko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagian mi bawa, namesi malleppa taya, bagian si 500 sabbu dua ngasu mina cappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk, nasab bantuan mo. Ini susah. Makanya, iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Iya papasali pemerintah itu, iya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni kale. Iya ko engka anggota dewan massogo, engka ni tu rakyat ni sogo. Aja na gare kami tarima ita na de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Niga naso massogo i cawe le ustaz. Niko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampong. Selesai. De na ga sogo. Kan kira to. Iya, makkeda we massogo ustaz. Na mega mi mattarima. Coba seandainya masyarakat menolak itu pemberian, makkeda aja na mancaji caleg po matu mabbangung, mancaji anggota dewan po mabbangung, manyameng, Pak. Enggak, mai bako aga? Aja tasaka. Namo aja ustaz mega to tarima. Kapang. Iya, urusu masigi, ay, aja. Ya ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Tappa massiji maneng itu, asang hala cappo, padahal ero nengka nagora. Itu gare. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi iya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunnah istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sudah mau ditanaki, mana ro mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo pokok makkeda mana ro mutoddo? Anggotaku, tajeng jolo anggotamu. Kau pasilolongang. Nah, itu, Pak. Tasakami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan, punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga, lebbi 30 SK ko bolana tapi de' najama. De' to gaga ko Penrang, de' gaga, de' gaga. Iya, penting mapparingerrang ya. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi kai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Iya ko engka passempajang na masekke, de' nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Tette engka baccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de' napassempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja pa iyanu tu. Iya, jadi iya ko meki yangga tau kanja okko tauwe, abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tatajeng aleta sogi. Maka apa tega to naseto ko iya sogi pada lanu hais. Lawassumbanga, pajaipa. Iya ko engka tau masekke kasiasi, iya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran." Nigi-nigi tau de' nasukkuruki cedde, maladdepi ko maegai. Makanya, upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de' nulle tau sogi e kalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10 sebbu. Iya ko engka dina tau kasiasi 10 sebbu nassumbangangngi ko masigi 5 sebbu, berarti 50 persen duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100, nasuro gare mabbereng 50 persen. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Iya deh. Pada-pada persenna, makanya sekka itu hitung persen, bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar, tetap 2,5 persen dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar, tetap 2,5 persen dari situ. Engka dimu 1 triliun, tetap 2,5 persen. Tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10 sebbu dina nassumbang 5 sebbu, berarti 50 persen duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccuri tau kasiasi nassumbanganna, 50 pa juta nassumbang nappa wedding pada ero 5 sebbu. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sebbu nasa. Ala mana bawang ni, de' tu sekedar goreng itu. Ya tomi tu, 100 persen orang parana nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkeda ala mana bawang mi turungi pusat. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talo mo yang memang ri wettu macipita. Ya nengka tapole accedde, idi paggalungnge nengka tapole accedde, meki no galungnge, apa jetta memang ijo ko Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada Puang, dalle halalakmu rennuangnge. Tapassalamakeng Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau. Nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang. Millau dongi tu gagai makkeda we yakkegunangnga matu ko menreka. Yo, poko makkeda metana bejangke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang apa je makokko ate mage je maka galak macicil. Tapi de to nako to Penrang di. Hah? Bah. Weh. Iya. Aja ta masessa, sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola de dipakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamari. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya mo tu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe di banrena toli iya mo baru napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamari maka ballo. Tegere. Cere, cere kristal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammula maraja gangka madanni. De nengka dipake. Iya mutu pennoi osi toli napake. Sabboi cere na nabawi lao pasae natempele yo we. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iya. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro barak-baratta. 40 essona tu de nipake, kala minta pertanggungjawaban yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de name paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iyamo tu dasterna toli napake. Engka pa bahaya, melli sali sapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa sali sapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Ini. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirissa makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacica maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa nabbaju-waju na madosa. Yakko me pake wajunna nasa makkedai matu te tolia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu oroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tania urusanna. Makanya oroane maderri 7 tau jasana de natolai. Kalalo oroane pak jasana napake kawin, napake pabbotting anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pajai apa depa naleppa sarojaina nangka simejai. Tania to tau Penrange ro, tania to komi mero, komi mero. Makanya mareba tu acara mappa, maka de ko meki amang ko kamponge, meki amang ko desata, amang ko pabbanuae, magampang. Cidi massipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kamponge. De'ga jamanna pak polisi na. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyana tu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh maka nyamang, Pak, ko mancaji mangi alomoki aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata lidulu. Wah. Kagi Pu Imam. Iya. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkeda, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya, engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maega rupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, maega rupanna, Pak. De nasirupa mi tau mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkeda pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuliangengngi, nappai podangngi mange. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko, iko mania pak de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta me passeratti Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyamatto. Iya mi ko mi merru-merru tona, imam madodot tona, dega. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi te ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkeda, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati, oto makkatobba mage, jadi matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, nappami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongang iya tu. Iya. Iya. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makanya Nabitta kene, "Wissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle malalengnge makkalolo ko lao majjuma." Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakkako mulo majjuma. Itu hebatnya. Naiya makkokko tauwe biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja talalupa, tania galakna tae makkareso na madeceng, tania maccana tae mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, dikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama, engka to tokke mittama, engka to memang wale. Pada-pada mappatetto, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre malaika e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Ko makkareso te ampunan dosa. Akkaresoki. Aja tonro bawang, mappala, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Akkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya na menre na manu e maccekkeng aja to na takkareso. Iya tu nakkeda gurutta tu manu e nita malaika e. Kega wettu nano manu e, kega wettu naoni manu e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekkeng manu e, makkeda itu sitongeng tau panrita, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyana tu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanarang. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makko tomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattasila tu tate 11 wenni. Na pura mattarima takkanci toi masinana. Iya. Tanama-namai kan? Pappalari oto wenni. Tita tiga re. Kagana sorona. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk kedua jama-jamanna te ladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalo mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkeda gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iya mi tu madeceng padangkang aju. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iya rupa sensonge na, naunu ajue na de nasiddi mitu naunu. Tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iya tu wae napagaratis Puang Allah Ta'ala, passidekkana Puang lokko atanna. Tapi mubalui, mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa mui. Ko engka pabbalu gallo sogi. Podokkoro pole gallonna. Itai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, ya, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Akkada kammai de na tu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuang. De tu kamu sororeng na. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolanganna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko to manre de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinai mabela. Taputara iyarega tillau ko te tabe tapampeng. De aja tamasiri millau. Aja naliweng limata, pakatu to manre pada eskavator limanna. Canne-canne. Iya, pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nangka tau manre na, nana majjulekka limanna, na angka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusi, de nalai dalle'na. Tapi iya ko engka tau iya nyokkoi yolona nala, maka ita iyatu, iya ko engka aga-aga tauwe murusukeng. De nengka niallupai ko mabbage-bage tau. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namanya kan dinalanggar tema kokoe. Nomor siddi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. De namanya madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Nah, iya anak tama koko anak muda, anak dara, baru sularana na sope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makoko ya tungka sope. Yang kedua, usahakan salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna esso. Nasaba okkoni tu tatala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna esso, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Gere. Setan. Gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muaccori. Ya nenre na manu'e maccekkeng api sautono. Ya nano manu'e notono. Ya natu nakala gurutta aja musalai masigi ko pusa mopo supaya dia napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanai muassu pole masigi e tu marajji tu musappa dalle. Tapi iya ko masiappi pita-pitana muassu malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh suro monro massikkiri. Masiappi pita-pitana nappa tollo galungnge pappasae makkoto namakapoi ka pappasa depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Palallu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak. Onroki massikkiri, dena lao keka. Magai, iya tu usaha dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkareso melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau domi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Mo de nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang, engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, iya nangka modal liok ko tu kampung engka nalolongeng. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, iya tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Itu. Apalagi Pu Imang kapang. Iya. Katu dalle, na tasakame tu membaca Waqiah. Nangka moje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua raka ci dibere selleng, aja na kurang eppa. Pak Nabitta makkada, de na kasia-sia tu te ko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi engka sempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Iyana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki, dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Maka dia Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas, masing-masing 10 kali. Maka dia Nabitta, iya tu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulang. Raka kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tate-tate sirapi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi, ko engka pajaba, ya ta melo lo kantoro, meni lo kantoro, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani sampai jam sunat ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Iya. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, assempajang sunat ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunat istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat, ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata nappaki massempajang sunat istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunat istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitteranga ko yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, ko engka bena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka nakiyakini meto makkeda de, namo urusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterangi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkan sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharaka memang ni ko wenni. Ya makkeda meloi jama ko baji sesso, istikharaka memang. Talenga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya, ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama waliullah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasrah akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka urusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapalamo to? Alam Nasrah. Ipalenna ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunnah. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima tautta sebelah kiri, ko wettangi sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir. Akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunnah. Ya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakah. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, makanya kongka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua, santri, orang tua punya anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tuh akan terus diangkat derajatnya. Iya. Tapi aja tak Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Iya. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko tosi di nataru Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Iya. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Iya. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwe parejji na yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mi Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, mannoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, pada mi lalengnge lao galung, maka ka protesna. De metto gaga memuaskan orang, tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mi Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya ko engka lakkai macanring, tillau doang. Tapi aja na doa angkat tangan, doa salat. Okkoki sempajangnge. Ko engka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa mello doang. Sujud paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada ko engka sura, nakkomi Pak Camat ititip, ni sura tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko macanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge Kamisi pi nilaporo. Iya ko macanringi ko Sattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata ni malaika. Esso Aha, cata si malaika. Esso Sining nacata, mesa ni botting lakkai, ta depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajama moi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung atae na Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika Kamisi nalaporo. Iya ko millau doang nalaporo, ko Sining tillau, Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai Pak mega tu to Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika malasa ulu to. Asal desa kada kega ilaporo. Ini deh. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewa di depa nilaporo. Iya ko massempajang, iya tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Paham ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta diperingati kelahiran? Engka ga tau diperingati kelahiran apa? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang beda salah Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah. Kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya, tapegai massalawa, Pak Bu. Nasaba salawa e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Ya ko massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Ya ko massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Ya ko massalawaki, Puang Allah Ta'ala masiki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur. Paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yaitu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu lolongeng pammase, okkopi syafaat malolongeng. Tasalai sempajang sunnah. Aja tasalai. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasussakkai tette engka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongengi pammasena Puang ko pasyafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani laiyolo Nabitta millau doangeng. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamasilang, tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tanero kada bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno Pak galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabaca jolo iyaro sempajang sunnah hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang. Tillau salamakenna, nappa ipano. Bibi makotoro ko mela pasako empange, ikan ataupun udang, iyaro dibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Apa lagi? Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insya Allah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala mo tau? Demo pa? Wah, makunru-kunru to ngatu sedding. Makanya Pak, ko puraki massempajang parellu, ipatadangi lima atauwe okko sara'e. Diletakkan begini. Baru dibaca ya mubadi'u ya mu'id tujuh kali. Supaya kongka gaga yang kelima gampang ya apala. Itu. Tapala niro. Deto. Oh, weh. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين